Cahaya Ibu, karya Eman Supriyatna. Aku lahir dari kesenyapan yang kau terima, dari lelah yang tak pernah kau jadikan cerita. Di malam panjang saat dunia terlelap, kau merawat harap dalam diam yang tetap. Ibu, doamu adalah rumah tanpa dinding, tempat aku pulang ketika batin retak dan asing. Kau ajarkan tabah tanpa banyak suara, menggenggam luka, melepas kecewa. Namaku kau sebut dalam sujud yang setia, berlayar jauh, melewati takut dan nestapa. Saat gelap datang tanpa permisi, kau menjelma cahaya, tenang tak terganti. Ibu, engkau tak pernah meminta dikenal, cukup melihatku tumbuh dan bertahan. Jika hidup adalah perjalanan yang rawan, cintamulah arah yang selalu pulang. Ibu, Aku, dan Rohku, karya Bayu Suharti. Ibu, Aku, dan Rohku sering berada pada satu garis lurus vertikal ke atas. Ibuku di posisi paling bawah, bersimpuh dan mengangkat tangannya, melambungkan nama Tuhannya, memohon kebaikan, kesejahteraan, dan keselamatanku pada Rob Maha Pengasih dan Penyayang. Seringkali garis vertikal itu dilukis ibuku di akhir sepertiga malam. Suara Riri yang tidak meminta pengakuan siapapun menyebut namaku berulang-ulang. Wahai yang Maha Pengasih, wahai yang Maha Penyayang, wahai Zat yang mengabulkan doa-doa, jadikan anakku cahaya penyejuk mata yang dapat menghadapi kehidupannya dengan tertunduk patuh padamu dan mendapatkan ridhomu dan mendapatkan kebahagiaan di dunia ini dan di akhirat kelak. Kini giliranku melukis garis vertikal ke atas, menyebut nama ibuku. Kusampaikan pada Rohku, Engkau adalah Zat yang paling penyayang, ya Rob. Ampunilah dosa-dosa ibuku, sayangilah ibuku seperti ibu menyayangiku semenjak aku kecil. Amin. Tak lagi di persimpangan, senja di hadapan mata. Usiamu tak lagi muda, semangatmu tetap hebat seperti apa yang aku ingat. Hidup kadang di atas, kadang di bawah, tapi engkau tetap bagaikan bulan, menyinari kami dengan penuh kelembutan. Umi, tanpa lelah engkau terus menerangi kami. Kau terus berjalan walau pijakanmu mulai nyeri. Tidak hanya saat aku kecil, sampai aku sekarang ini. Tak akan aku lupa perjalanan gigihmu dalam menghidupi keluarga. Perjuangan bukan untuk sendiri, hingga mengantarkan kami menjadi mandiri. Ku coba terus untuk merangkai kata, tapi terlalu sulit untuk
berkata-kata, memilih diksi yang tepat untuk semua jasamu. Tak bosan di setiap langkah hidupmu, aku panjatkan, berilah selalu kesehatan dan kebahagiaan bagimu. I love you, Umi. Petunjuk arah. Saat gelap, engkau menerang. Saat panas, engkau melindungi. Saat turun hujan, engkau memayungi. Saat resah gelisah, engkau mengayomi. Engkau adalah sosok yang hebat. Engkau adalah sosok peletak martabat. Engkau adalah sosok penyelamat. Engkau adalah penentu jalan akhirat. Satu genggaman sukses ada padamu. Satu impian kebahagiaan ada padamu. Satu asa kehidupan ada padamu. Satu jagat raya dunia ini tergantung padamu. Karena engkaulah hidup penuh warna. Karena engkaulah kehidupan ini penuh makna. Karena engkaulah pelita dunia yang fana. Tanpa engkau, kami hanyalah seorang nestap. Dermaga teduh dalam doa. Karya Sofia Duman. Di keningmu, waktu menuliskan garis-garis sabar. Cerita tentang malam-malam yang kau curi untuk menjaga tetap lelah. Tanganmu adalah mukjizat paling sunyi yang menyulap air mata menjadi tawa dan letih menjadi pelukan yang paling ramah. Ibu, engkau adalah bahasa kasih, tak butuh diterjemahkan. Dalam doa-doamu yang terbang di sepertiga malam, namaku disebut dengan gemetar, seolah kau sedang mengetuk pintu langit yang paling tinggi, hanya untuk memintakan aku sedikit bahagia. Jika dunia adalah badai yang tak kunjung usai, engkaulah dermaga teduh tempatku menepi. Tak ada kata yang cukup luas untuk menampung semua jasamu. Tak ada peluk yang cukup hangat untuk membalas cinta. Ibu, terima kasih telah menjadi sayap sebelum aku bisa terbang dan menjadi akar saat duniaku berguncang. Di tapak kakimu, surga itu tersembunyi. Namun di dalam hatimu, kasih sayang abadi bersemi. Ibu, engkaulah dermaga segala harapan. Dalam doamu adalah lautan cinta. Ibu, kaulah hidupku. Pelita hidupku, karya Lia Maria. Dalam keheningan malam ku bersimpuh, merenungi perjalanan hidupku yang penuh dengan warna dan begitu indah. Tak terhingga dan bersyukur atas karunia-Nya padaku. Teringat masa kecilku, masa lalu, saat ayah dan ibu sangat menyayangiku.
ayah yang tak kenal lelah mengais nafkah, ibu tak pernah lelah membimbing, menuntun dalam setiap langkah. Ibu, pribadimu halus laksana sutra, dan teguh imanmu laksana baja. Genggaman tanganmu berkesan sangat dalam, sehat jiwamu tak pernah padam. Dan kini, aku pun menjadi seorang ibu. Semua tutur katamu, kebaikanmu menjadi tuntunanku, agar aku bisa menjadi ibu yang hebat sepertimu. Ayah dan ibu, ini hanya lantunan doa yang kupanjatkan, mengiringi menuju keabadian. Dan semoga kelak Allah persatukan kita di surganya yang terindah. Ayah, ibu, dan adik-adikku tersayang. Tak pernah menampakkan apa itu sakit. Tak pernah menaruh pilu pada raut wajah. Seketika menjerit, namun tak pernah terasa sulit. Sekejap memanjang, namun terbangun dalam malam. Jiwamu terlihat gagah, cambuk tersusun megah. Kau seperti ada dari segala arah, dengan langkah tak lelah dan karisma yang takkan kalah. Jika mampu, tak nampakkan aku. Jika sulit, tak nampakkan sempit. Kala haru, raut wajah terhalang kalau tapi semua terbalut kasih dan menjerit. Ada kala kau resah melihat hari semakin parah. Jawabanmu tetap saja gagah, meski kini langkah telah sulit terarah. Ibuku, tanah airku, dari rahimnya aku dilahirkan. Dengan kasih sayangnya aku dibesarkan. Pikirku, dialah tempatku berasal, dan di pelukannya pula aku akan meninggal. Banyak kawan yang datang, banyak pula yang pergi. Ada yang kembali, ada pula yang lupa diri. Namun kusadari, kesetiaan ibulah yang sejati. Selalu datang tanpa dinanti, selalu menemani tanpa ragu tersakiti. Saat hatiku luka karena dunia, pelukan doanya selalu ada, mengobati setiap lara dalam dada, menghapus semua gundah gulana. Istriku, dia juga seorang ibu bagi anak-anakku. Setelah ibuku, dialah wanita peneduhku, yang doanya selalu mengalir deras di dalam nadiku. Namun, kurenungi lagi setiap hembusan nafas ini. Kusadari tak ada bahu yang kokoh untukku bersandar. Tak ada pelukan hangat untukku berkeluh kesah. Menjerit hatiku,
pada siapa mengadu? Hanya mampu kesebut, ya Allah, ya Rasulullah. Begitulah teriakan dalam hatiku. Secangkir kopi. Suara batuk terdengar lirih dan membangunkan. Perempuan tua duduk di peraduan dengan bunga. Menyimpul rambutnya putih bagai perak. Mengusap lembut mulut dan matanya. Suara itu terdengar lagi dengan lembut, membasuh tubuh dengan air wudhu. Sepertiga malam kau sujud kepadanya. Tak henti kau mendoakan anak dan cucu. Perempuan tua pergi ke dapur. Senyum dan tatapan matanya yang penuh arti. Secangkir kopi selalu kau hidangkan untuk anak dan cucumu. Sebagai kasih sayang yang kau ungkapkan. Perempuan tua yang tidak pernah lelah berjuang hidup dalam waktu senja, menyongsong hari memenuhi sang Halid. Semoga engkau husnul khotimah. Martabat wanita, kami yang diciptakan dari tulang rusuk, bila dirumuskan akan patah, bila dibiarkan akan tak sempurna. Bahkan kehadiran kami dulu direndahkan, dulu dicampakan, dulu dibinasakan. Bahkan kami dikubur hidup-hidup. Kami dianggap tak punya nyawa, hingga dianggap lenyap dan mati. Tuhan, dengan kekuasaan kehendak-Mu, Engkau angkat derajat kami lebih mulia. Engkau beri kekuatan raga kami untuk melahirkan generasi yang hebat. Engkau bebankan di pundak kami untuk mewarnai dunia ini bisa tersenyum manis. Dan tanpa kehadiran kami, dunia pun hampa. Tuhan, betapa kuasanya Engkau mengangkat kami jadi mulia. Bahkan surgamu pun Engkau titipkan di tangan sang ibu, di tangan seorang perempuan, di tangan wanita yang dulu dihinakan. Sekarang, mampukah kami bersyukur dengan kemuliaan yang Engkau berikan, hingga kami bisa mendapatkan ridho-Mu, hingga kami bisa menggapai surga-Mu. Pejuang hidupku, Ibu, tanpa kehadiran-Mu, aku tak akan ada. Tanpa perjuangan dan lelah-Mu, aku tak bisa seperti saat ini. Tanpa pengorbanan-Mu, aku tak bisa setegar ini. Tanpa lelah, Kau selalu mengedepankan kasih sayang-Ku. Ibu, Kaulah pejuang yang kuat dan tangguh. Tanpa lelah Kau berkorban untukku. Tanpa lelah dan letih, Kau tak pernah mengeluh. Begitu besar pengorbanan-Mu. Ibu, aku tidak tahu harus berkata apa. Ucapan terima kasih itu tidak cukup. Membahagiakanmu juga belum cukup. Aku sayang padamu, Ibu.
Ibu, Kaulah segalanya bagiku. Kaulah penghapus dahaga akan kasih sayangku. Sampai kapanpun itu. Sungguh bahagia aku punya pejuang sepertimu. Aku mencintaimu sampai akhir hayatku. Ibu, terima kasih atas jasamu. Terima kasih kau telah menjadi ibu yang luar biasa. Maafkan atas kehilapanku, Ibu. Semoga Allah memberikan kebahagiaan abadi yang tak terhingga. Maafkan aku, Ibu. Sukaisi Nurliawati. Indung, hidung mengalun saat sayup memanggil. Antara sadar mataku terbuka, menata senyum Indung. Halus usapan terasa di kening, mengusir cucuran butiran halus di kepala. Indung, dengarkan seruling di antara senyum dan kegalauan. Penantianku di ujung gelincir matahari menahan rindu, Indung. Gelisah Indung di antara dua nada seruling, mengalirkan butiran bening, menenangkan diri. Indung, serulingmu antara mimpi demam. Serulingmu kutiup mengusir mimpi, menghilangkan cucuran keringat, mendinginkan panas tubuhku. Indung, pelukmu sirna, lelahmu tak terbayarkan. Indung, serilingmu masih berjalan dalam hidupku, mengalir dalam kenangan, meski seruling itu telah melapuk. Hadirmu dalam detakku di antara dua nada serulingmu. Spatula ibu menari di atas wajan. Sesekali tangan gemetar itu mengaduk nasi bercampur bumbu sisa nasi kemarin sore. Sepiring nasi goreng telah siap saji. Ayo kita sarapan. Ayo. Sarapan sudah siap. Sesekali bibir keriputnya merapal tembang, mengusir sepi pagi. Anak kidung rumaksa ing wengi, teguh hayu luputa ing lara, luputa bilahi kabeh. Ketulusan, mungkin itu yang membuat sepiring nasi goreng tersirat cita rasa cinta yang tak pernah alpa. Kini, waktu berarak di ujung mata, nalar menghadap, melindap bergerak, berebut ruang masa. Aku tergugu dengan spatula di tanganku, mengeja sosok renta yang setiap pagi menghangatkan dapur dengan spatula dan wajahnya. Jejak penat, jarak dan raga, rindu rumah membadai asa, dan rumah itu adalah ibu. Ibu, kau tempatku selalu ingin berkeluh. Mengeja rinduku pada ibu
yang selalu berbinar meski ranting duka tumbuh di ujung matanya. Pada ibu yang selalu tersenyum meski dahan lara tumbuh di ujung bibirnya. Sepatulah ibu, Neno Suhartini. Bunda, karya Tita Mukti Hikmah. Dengarlah diriku, Bunda. Jangan anggap mimpi itu indah. Jangan anggap mimpi itu sampah. Memang masih semenjana. Bakatku sangat dalam. Mungkin harus menggunakan surya kanta. Tapi percayalah, Bunda, pada jemari mungil ini yang akan membawa ke tempat tinggi. Dengarlah diriku, Bunda. Terima kasih terucap dari bibirku. Ku tak akan berpuas diri tentang garis yang harus dilukis, tentang kata yang harus dibaca. Saat kau percayaiku dan membimbing diriku, masa depanku pun tak semu. Karenamu diriku terus maju. Percayakan pada diriku, Bunda. Jangan kau maskul tentangku. Kan ku belah langit ketujuh, ukir namamu di sana, tunjukkan pada semua, agar insan dunia tahu aku bahagia memilikimu. Ibu, perancang yang hebat, karya Tuti. Engkau adalah arsitek yang membangun rumah dari udara, bukan dari bata, tapi dari cara ibu melipat pakaian. Rapi, sepi, dan penuh rahasia yang tak sempat kami tanyakan. Di punggungmu, dunia tidak diletakkan dengan paksa, melainkan tumbuh seperti lumut di selah batu. Diam-diam menghijau, diam-diam menjaga agar kami tidak retak. Ibu, engkau adalah perpustakaan tanpa suara. Tempat segala tangis kami diarsipkan di bawah kelopak matamu. Engkau hafal letak setiap luka yang kami sembunyikan di balik tawa. Sama seperti engkau hafal letak garam di kegelapan dapur yang buta. Kami adalah pelayan yang sibuk mencatat jauh, sementara engkau adalah pelabuhan yang sibuk mencatat rindu. Tak ada puisi yang sanggup melampaui caramu memaafkan, sebab pemanfaatmu adalah detak jantung yang tak butuh tepuk tangan. Engkau tidak butuh menjadi cahaya yang menyilaukan, cukup menjadi garis tangan yang menuntun kami pulang saat seluruh peta di dunia ini kehilangan arah. Ibu, karya Jijah Zulhijjah. Di saat hidup terasa berat, menghimpit dan menyesakkan dada, kau selalu tegar dan menatap hidup lebih optimis. Di saat semua kemungkinan yang terpikir oleh manusia terasa sirna, kau selalu yakin tidak ada hal yang tidak mungkin untuk Allah. Di saat semua orang mencibir dan memandang sebelah mata, kau selalu ada dengan tanganmu yang tidak begitu kekar, namun sanggup
menahan beban tubuh anakmu yang sedang berjalan terseok-seok menapaki terjalnya jalanan kehidupan. Lelah itu sepertinya tidak ada dalam kamusmu ketika itu tentang anak-anakmu. Bosan itu sepertinya juga tidak ada dalam kamusmu ketika itu tentang anak-anakmu. Bahkan ketika kau pun sudah tiada, kau selalu hadir di setiap mimpi untuk memastikan bahwa semuanya baik-baik saja. Ibu, doaku selalu kupanjatkan di setiap detak jantungku, di setiap sepertiga malamku. Tiada kata yang sanggup mendeskripsikan keagunganmu, Ibu. Coretanku ini kupersembahkan untuk ibuku di hati ibu. Bu, karya Retno Sugiarti. Bu, sakit melahirkanku yang dirasakanmu dulu telah kurasakan, Bu. Lelah tangan dan kaki yang pernah dirasamu dulu sudah kurasakan, Bu. Peluh yang menetes di dahimu pernah ada di dahiku. Cemas yang melingkupi hatimu juga ku alami, Bu. Sedih yang pernah mengirismu itu pun sempat dirasakanku. Tahukah, Bu, walau begitu, selain itu, perjuanganmu, doa-doa panjangmu, haru, bahagia yang terpancar di wajahmu, Bu, sekarang ku bisa merasakannya. Menjadi sepertimu, merasakan menjadi ibu untuk anak-anakku. Semua yang dirasakanmu, Bu, semua perkataanmu padaku, satu persatu Allah buktikan itu, Bu. Tahukah, Bu, ku lewati semua itu hingga ku paham seperti apa menjadi dirimu. Semua yang pernah ibu rasakan, semua yang pernah ibu contohkan, semua yang pernah ibu perjuangkan, semua yang ibu pintakan. Bu, semoga selalu terkabul ya apa yang ibu panjatkan untukku. Doamu untukku kala itu, Ti, cepat punya mantu dan insya Allah segera ada cucu. Insya Allah ya, Bu, segera saat itu. Tahukah, Bu, saat ini ketika kau tidak bisa lagi berdiri, Allah sudah berikan doa-doamu. Allah sudah ijabah doa-doa dan permohonanmu untukku. Saat ini aku sudah punya mantu dan 2 cucu perempuan yang engkau harapkan.
semua yang ibu rasa dan alami dulu, kala ini aku pun rasakan begitu. Ibu, dalam doaku selalu kusebut nama. Dalam kenanganku, engkau tidak akan pernah pudar. Kadang rindu ingin bercerita denganmu. Bagaimana aku, anakku, kehilangan dirimu. Ibu, baik buruknya engkau di mata orang lain, engkau tetap ibu yang terbaik. Kini aku tidak bisa berkeluh kesah denganmu. Kini tak ada lagi yang meminta kepadaku apa yang engkau inginkan. Terasa hampa menghadapi hidup tanpamu. Ibu, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menempatkan engkau di surga-Nya. Doaku dalam kenanganku, Ibu, karya Nurul Qadariyah. Ibu, penghata keracunan pemilik senyum ada suasta, ada beberapa yang tersembunyi. Setiap langkahmu, Ibu, ada doa yang tak terhenti. Kau adalah pahlawan tanpa juga, benderang di kegelapan, penuntun anakmu menembus badai, menjaga jiwa. Kau bangun pagi buta, menyiapkan asa, menenun mimpi dari benang-benang asa. Tanganmu kasar, namun dekapmu lembut, selembut kasih. Mengajarkan arti sabar, menepis semua letih. Saat dunia terasa berat, kau adalah sandaran menjadi pelita. Saat hati penuh keraguan, setiap lelahmu adalah pupuk, setiap tangismu adalah air. Agar kami tumbuh menjadi kuat yang tak pernah merasa akhir. Wahai Ibu, kau pelita dalam gulita. Terima kasih atas segala cinta, segala daya. Takkan terbalas jasamu, takkan terukur pengorbananmu. Kau adalah segalanya, Ibu, sebagai sumber kekuatan. Imas Nabayat. Ibu, Ibu, Engkau adalah cahaya hidupku. Engkau adalah inspirasiku. Engkau adalah kekuatan dalam kehidupanku. Tiada letih, tiada keluh kesah. Ketulusan cinta dan kasih-Mu selalu ada untukku. Hari demi hari berlalu, siang dan malam silih berganti. Sakit yang menghampirimu tak memadamkan cahaya hidupku. Engkau selalu hadir di kala suka dan duka. Kita selalu bersama. Ibu, Engkau adalah wanita hebat. Belayan tanganmu yang lembut membangkitkan semangat hidupku. Kata-kata indah yang terucap menjadi acuan langkahku.
melangkah, mengarungi kehidupan, menghempaskan kerikil tajam. Seiring berjalannya waktu, tak kusadari, kini kau telah pergi untuk selamanya. Maafkan anakmu ini yang tak sempat menghadirkan kebahagiaan. Cinta kasihmu yang tak berujung takkan bisa tergantikan. Tak ada yang dapat kulupakan kebersamaan kita dikala suka dan duka. Ibu, walau kita tak bersama lagi, engkau selalu tertanam kokoh dalam sanubariku. Kini hanya untayan doa yang bisa kusampaikan untuk selalu menyertaimu menghadap Sang Ilahi. Semoga ibu selalu bersama ridho ilahi Robbi dalam bahtera surganya. Amin. Tak lagi di persimpangan. Puisi karya Nur Hasan. Redam remuk hati yang terkikis. Entah macam apa rupanya kelak. Namun wanita itu tak lagi meringis. Untuk batin yang selama ini tergeletak. Diam, penuh tanya, terpagu dalam perenungan yang dalam. Bongkah merah menyala itu merontak, mencari jawab atas kegundahan terpendam. Hampa dalam nyanyian sunyi. Namun wajah lara itu temukan senyumnya. Hilang selama ini terbalut dalam emosi atas kemunafikan belahan jiwanya. Tak ke sini tidak pula ke sana. Tak ada lagi kepolosan yang terenggut. Wanita itu terhenyak dengan tamparan keras. Istananya berkeping, berbinar cahaya kebenaran. Tak lagi di persimpangan. Nur Hasan. Wanita yang tak lelah berjuang. Karya Etin Hatina. 21 tahun sudah kau melahirkanku ke dunia ini. Pedih, sedih, suka, syukur dan haru menyelimuti hari-hari. Sahamu terlihat tegar dan kuat, memberikan gambaran kehidupan wanita yang hebat. Ibu, rambutmu kini mulai menguap. Kulitmu sudah tak lagi pucat. Jalanmu yang kini sudah mulai sulit. Penglihatanmu yang mulai mudar. Semuanya tak kau rasakan, tak kau pedulikan. Kau tetap mengais rezeki untuk anakmu. Kau menginginkanku akan menjadi anak yang hebat. Jerih payah, usaha yang kau lakukan tak pernah sia-sia. Setiap keberhasilan anakmu adalah hasil dari yang kau tanam. Ibu, izinkan aku untuk terus berusaha mencapai sebuah lokasi. Membalas setiap keringat yang engkau cucurkan dengan segala rasa lelah. Terima kasih Ibu. Semoga
engkau senantiasa bahagia dan masa tua. Gema cinta yang tak terputus. Karya Fauzia. Beberapa hari ini matahari terasa lebih redup. Pintu-pintu di rumah lebih suka membisu. Langkah kaki yang biasanya menyapa pagi, kini tinggal gema yang menghuni sudut hati. Rumah ini mendadak menjadi terlalu luas. Tak ada lagi tawarnya yang biasanya memecah suci. Umi, engkaulah sang pemilik humor yang selalu menghangatkan. Kini candamu menjadi pusaka yang paling kami rindukan. Kita dulu sering terpisah jarak dan kota. Gawai di genggamanku tak pernah merasa hampa. Engkau yang selalu setia memberi kabar setiap waktu. Memastikan anak-anakmu baik-baik saja di tanah yang jauh. Cerewetmu adalah bukti cinta yang paling murni. Nasihatmu yang terhenti. Nasihatmu yang tak terhenti menuntutku untuk tetap berbudi. Pertanyaan-pertanyaanmu yang merindukanku, Umi. Sudah berangkat kerja belum, Teh? Masak apa hari ini? Tadi pulang kehujanan tidak? Sehat-sehat dan baik-baik ya. Kalimat itu kini menggantung indah di langit-langit. Masih ada wangi yang tertinggal di udara, dan sisa perhatian yang masih hangat terasa. Kini doa adalah satu-satunya jembatan paling kuat antara aku yang merindu dan engkau yang sudah beristirahat. Selamat jalan, Umi yang penuh kasih dan tawa. Di sana tidak ada lagi sakit, tidak ada lagi lelah yang menyapa. Meski ragamu telah didekap bumi yang dingin, namamu abadi, sedikit helaan nafas yang terjalin. Allahumma gfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Umi, kami selalu mencintaimu dengan doa.